Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame nüüd lähemalt, kuidas koondmudelis viia läbi erinevaid kokkulangevusanalüüse. Kokkulangevusanalüüsi käigus me siis uurime, kas näiteks olemasolev konstruktsioon või torustik kattub mõne uue rajatava torustikuga. Aga see kattumine võib ka tähendada seda, et näiteks meie uue toru kaevik langeb siis kokku näiteks olemasoleva torustikuga, mis tõttu kaevetööde käigus me võime vigastada olemasolevat torustikku. Seetõttu virtuaalses mudelis on meil võimalik eelnevalt sedalaadi kontrolle läbi viia ja enne tegeliku kaevamist siis näiteks ka teha kontrollauk nii-öelda. Me viime läbi siin kolme tüüpi kokkulangevusanalüüsi ja kokkulangevuste analüüside tegemiseks kasutame töövahendid, mis leitab Homebanilt ja Clash Detective, nii et klik sellel. Ma peidan ära selle Selection Tree, nii et Clash Detective jääb hetkel siis siia vasakuse serva. Ja kokkulangevusanalüüsi defineerimiseks ma esmalt klikin nupul Add Test ja seejärel annan sellele nimetuse, sest ühes tervikmudelis võib mul olla neid kokkulangevusanalüüse väga palju erinevaid, siis on hea, kui ma neid ka vastavalt nimetan. Esimene kokkulangevusanalüüs saab meil olema siis uus disainitav torustik, panen näiteks lühendatud lihtsalt proposed või prop ja seejärel existing pipe networks näiteks. See on lihtsalt nimetus siin hetkel. Nüüd seejärel siin alumises sektsioonis, kus on mul select baan, saan ma välja valida nüüd, milliste komponentide või ka siis mudelifailide vahel seda kokkulangevust soovin kontrollida. Ja selection A osas ma võtan siis uue rajatava torustiku, nii et see on base pipes design ja seejärel paremas sektsioonis ehk siis selection B osas ma teen lahti selle site parkway utility ning olemasolevatest torudest mind huvitab hetkel kanalisatsiooni torustik ja seda siis pipe ja ka kaevu tähenduses ehk siis nii kaevu kui toru komponendi valin. Nüüd all osas settings sektsioon. Siin ma saan valida, millist kokkulangevusanalüüsi ma soovin tegelikult siis läbi viia. Et siin on valida näiteks hard ja clearance, kaks põhitüüpi. Et hard tähendab seda, et reaalselt me otsime kokkulangevust, nii et objektid selles mõttes kattuvad üksteisega mingis mahus. Aga clearance võimaldab meil siis läbi viia kokkulangevust, kus me kontrollime ka sellist vahekaugust. Ja paneme näiteks selle hetkel ühe meetri peale ja seejärel käivitan testi, run test. Ma peaks nägema, et mul on kokkulangevusi minu mudelis kaks tükki. Need on siis veel kord nimetud pehmed tüüpi kokkulangevused, ehk siis tagatud ei ole seda minimaalset vahekaugust. Nii et kui mina panin ühe meetri, siis ma näen siin ka arvulist väärtust, et mis see hetkel on. Mul on võimalik siis lihtsalt klikkida nendel kokkulangevustel ja seejärel ka suurendada lähemale. Kui ma lähemalt vaatan seda esimest kokkulangevust, siis tegelikult see miinusmärk ütleb mulle praegu siin seda, et tegemist on niinimetatud hard, ehk siis ka tegeliku kokkulangevusega. Hetkel ma puudutaksin olemasoleva toruga uut disainitavat toru. Nii et see kindlasti hetkel ei ole hea variant. Teine kokkulangevus siis, kus ma näen ka, et probleemi otseselt ei ole selles tähenduses, et nad ei ole üksteise suhtes koos, aga juhul kui näiteks 13 sentimeetrit siin on liiga väike vahekaugus, siis see võib saada probleemiks näiteks kaeviku rajamisel. Nii et on oht, et ma kaeviku rajamisel lõhun seda olemasolevat toru. Kui seda oli analüüs on tehtud, siis ma võin liikuda ka siin results kõrval oleval report peal luua lihtsa raporti selleks, et anda see eelkontrollimiseks objektil üle vaadata, kas siis see olemasolev torustik, millisel kõrgusel siis täpselt on, teostada kontrollmõõtmised. Et klikin siin Write Report ja lisan selle siis kindlasse kataloogi, näiteks reports ja salvestan. Ja kui see raport on salvestatud, siis ma saan klikkida sellel HTML-failil. Browseri aknas kuvatakse mulle nüüd raport nendest kahest kokkulangevusest. Nii et selle ma võin juba kas siis välja trükkida või edastada kindlale osapoolele, kes siis teostab selle eelkontrolli ehitusplatsil enne tegeliku ehitamist. Hetkel siis sulgen selle. Nüüd järgmise testina ma kontrollin endiselt siis uut disainitavat torustikku ja selle paigutus nüüd olemasolevat jaotusvõrgu torustike tähenduses. Seega ma loon uue testi, add test, ja annan sellele jällegi nimetuse. See kord prop, ehk siis proposed pipe network ja vs utility. Jällegi all osas select sektsioonis ma teen nüüd selle base pipes design osa lahti ja valin siit kõik tsoonid, zone 1 kuni zone 6 ja paremal pool selection B ma teen lahti selle utility ja valin siit gaasitoru ja siis elektrikaabli. Meenutusena see info on meil mudelisse lisatud AutoCAD 3D objektidena, aga olulisem on see, et kui me seda infot 3D-sse viisime, siis me eeldasime nende jaotusvõrkude sügavusi. Seega hetkel meie kokkulangevusanalüüsi juures meil ongi pigem olulisem
olulisem see, et me kontrollime olemasoleva jaotusvõrgu võimaliku kaugust disainitavast torustikust. Ehk siis siin ma selle toleransi panen mõnevõrra suurema, panen näiteks 5 meetrit ja seejärel klikin jällegi Run Test peal. Kokkuvõttena ma peaks nägema, et mul on kokku 6 erinevat kokkulangevust, siin siis ka märgitud need vastavad distantsid, nii et otsest kokkulangevust ei ole, aga samas on see väga väärtuslik info nüüd raporti kujul jällegi salvestada ja edastada siis vastavatele osapooltele, kes tegelikkuses viivad ehitusplatsil kindluse mõtles selle vaatluse või kontroll kaevamise läbi kriitilisemates punktides, et see läbi saadakse ka tegelikult kõrgusmärgid nendele olemasolevatele jaotusvõrgu süsteemidele. Seega sisuliselt ma võin minna siin ka lihtsalt report peale ja write report ja annan sellele nimetuse CropPipe Network versus Utility. Klikin Save. Taas võin kontrollida, vaatan seda raportit, et siin on kõik oluline info, plus siis ka pildikesed, lisainfona siis ka milliseid parameetreid on kokkulangevusanalüüsi juures kasutatud. Distance on siin siis toodud, et saab ehitusplatsil kontrollida siis, mis see tegelik vahekaugus on, kas on piisavalt turvaline või mitte. Sulgen selle raporti jällegi. Ma loon ka kolmanda kokkulangevusanalüüsi, jällegi lisan testi, add test. Seekord huvitab mind uue rajatava torustiku kaevik, ehk siis annan nimetuse näiteks proposed by trench ja versus utility, ehk siis kui sellele uuele disainitavale torustikule hakatakse kaevama kaevikut, et kas on oht, et me kuskil lõikume selle kaeviku kaevamisel siis olemasoleva süsteemiga. Siin ma selection A osas võtan trench extraction mahust kõik soonide 3D objektid ja paremal pool selection B keskendun siin siis parkway utility mudelile ning võtan siit pipe structure ja gas and power. Ja kasutan see kord tolerantsina 1 meeter ning käivitan testi, run test. Nüüd ma peaks nägema, et lõptulemusena on mul kokku 10 võimalikku kokkulangevust. Oluline on siin ka rõhutada, et näiteks osad neist on reaalsed kokkulangevused. Ma panen tegelikult tähele seda, et need, mis on siis jällegi miinusmärgiga kaevetööde mahtude korraldamisel, me ilmselgelt võime lõikuda olemasoleva torustikuga. Seega jällegi seda laadi info peaks olema ehitajal eelnevalt teada. Ehkki võime tulla ka tagasi selleni, et see on eeldatav sügavus, siis suure tõenäosusega ikkagi see toru siit on leita, mis tõttu tuleks olla siis ettevaatlik kindlates sektsioonides, punktides, et siis näiteks ehitusplatsil eraldi ära märgistada või siis teostada jällegi kontroll kaevamise. Siin jällegi mul on kokku langevus siis nii-öelda tagasi täitega kaeviku kaevamisel taas võimalik probleem. Seega ka selle salvestan ma jällegi raportina, klikin Write Report, annan nimetuse näiteks versus Utility Clash Save ning võin taas ka siis vaadata raportit ning selle siis edastada taas vastavatele asjaosalistele, kes enne koppa maasse löömist kontrollivad. Sulgen raporti ning sellega me lõpetame ka kokkulangevusanalüüsi käsitluse enda koondmudelis.